Dobře, průjel jsme s Růzou, Blackwood byl považován za vyvoleného, Blackwood rituál. Dobře, takže Ebernut Blackwood sice uprchl, ale myslím, že vím kam. V minulosti podnikal se svými stoupenci poutě na místo, a odkud jeho rodina odešla z pozemského světa do rodinné konzervárny. Továrna musí existovat už od doby, co se Blackwoodovi usadili v Oakmontu. A musí se nacházet poblíž moře, nejspíš v některé z přístavních čtvrtí. Dobre, takže to budem musieť niekde vyhľadať, v nejakom archíve. Koľko máme sabou? Ej, neviem, kamoško. Môžeme pozrieť, koľko máme sabou. Dashboard. Máme 2150, starec. 2240 v kope. Je. Dobre, takže teraz si potrebujeme dohľadať, čo potrebujeme? Musím nájsť konzervárnu rodiny Blackwoodu. Dobre, čet, keď má nejaká rodina, keď má nejaké veci, kde to nájdeme? Ako, nie že dôkazy o tom, ale informácie o tom. Redakcie Oakmont Chronicle to nie, to je pošta, asi v nejakej, univerzita nie, asi, počkaj, ústav medicíny, univerzita nie, v čom to kurva bude? Možno na radnici. Možno na radnici. Je tak? Na radnici by to mohlo byť. Minus 600 viewer za 3 minuty. Chlapci, to ešte fakt... Teraz to dával Soda Tykos na Twitter. Hneď s Tykos som si to pozrel. Hneď som súhlasil. Že ja halus, že jak niektorých viewerov... Proste zaujíma ten viewer count. To je halus. Čo je soda? Kto je soda? Je to dôležité, no. Dobre, takže. Takže, kategórie osob. Právnické osoby. Asi. Časové období. Po povodni. Nie, to bolo pred povodňou, nie náhodou? Uvidíme. Rejstřík právní listiny. No jasné. Takže, konzervárna. Lonia Blackwoodová, Aldous Marsh, centrum štvrti Grimhaven Bay, roh ulic, Plesk. Dobre, máme to. Musíme tam ísť. Len si to hodím. Nepoznám sodu, aby na Twitchi. To je tiež taká halus. Dobre, potrebujem sa tam portnúť a... Kde to bol ten port? Kúsok nádo mnou a musím ísť na to vecko. Kasi 100 bitov na zarez toho, ako sa darí. Krče, už podá, už mi to prešlo. Zvýšil som trošku viac soli, trošku viac minerálov a už som pohodil. A trošku som zľahšil aj tréning. Možno som bol pretrénovaný, predsa len som úplne valil, že je fakt dlho a... Fakt moc. Ale už je kľud. Takže, kam to máme ísť? Centrum štvrti Grimhaven Bay. Takže Grimhaven Bay. To je dole. Ale díky za opýtanie. A díky za tvoj istý video. Ďakujem. Takže Grimhaven Bay. Roh ulic. Nantucket Street a Fitz. Dobre. Nantucket a Fitz. Nantucket a Fitz. A bude to niekde pri mori vraj. Dobre, takže to bude ono asi. Roh ulic. Týchto dvoch, takže tu by to mohlo byť. Toto by mohlo byť ono. Poďme tam. Poďme. Dobre, poďme sa tam, skúšam na to vecko. Dobre, chat? Deal, chat? Už ju prelíme na UFCčku. Počkaj, nejak skoro kritečná hlavná karta. To by som išiel aj kúkať, kurva. Rip Sleeping City? Nie. Chcem to hrať isté. Chcem ísť. Nikaj sa tam dostanem. Že píče vedne pozerať. Okej. Okay. Fox bráško. Už nie je toto náhodou ono, kde som teraz? Že to je ono?
víste kdo. Just when I thought I'd actually get somewhere first for once. Hello there, Mr. Reed. I didn't expect to see you here so soon. Do we know each other? Well, I must say, I'm a little hurt. The Yellow Kings know everything that goes on in this Borg. And that includes you. Jací žlutí králové. I've seen some of your gang's handiwork before. What's your angle? Us? Well, call us concerned citizens. And this is just the kind of situation we concern ourselves with. I believe you recently lost something important. We're here to make sure you get it back. The seal. Gotta find it before you go complete cuckoo like all them chosen before you. Vyvolený Ruplov kouli? What did you just say about the other chosen? All the chosen go bonkers eventually. Whatever you're doing, you better step on it. You ain't vydrží. Safe. And from what I hear, it's been showing. Proč mi pomáháte? So what do you get out of this? I just do what I'm told. And my boss was very clear about this. Your boss? Who would that be? Oh, don't you worry, sir. He'll find you. When all is said and done. Jsem zvědavý, kdo to bude čet. Jsem fakt zvědavý. Do we have a problem or not? Not at all. You're here already. Do your thing. Just leave us be while we do ours. If Ebernote Blackwood shows his face, we'll put him down for good this time. Don't you worry. Nová stopa v paměťovém paláci. Takže Blackwood byl považován za vyvoleného. Semně mě přivede k šílenství. Pokud se semně urychleně nezbavím, zešilím stejně jako všichni vyvolení přede mnou. Píčovina, tomu nevěřím, čet. Tomu nevěřím ani kokot. Dobře, co to můžeme dále vyřešit? Vydrží, iba odpíšem na zprávu a hned jdeme dále. Dobre. Jau. Dobre, ukáže to máme ešte. Don't worry, we'll stay and watch. Najskôr pivnica alebo vrch? Druhé poschodie. Len ten znak. Looks like everybody left mid-meeting. Antivirák, aký používam? Žádný. Akorát antimalware mám od NordVPN. K rukám Blackwooda. Pane Blackwoode, děkujeme vám za váš štědrý dar. Konzervy s rybami, jež jste poslal, nám doslova do písmene vytrhli trn z paty. Stran vašeho dotazu na nedávné případy popisovaných halucinací vám musím odpovědět, že plně ctíme soukromí našich pacientů. Pro mecenáše vašeho charakteru bychom ale snad mohli učinit výjimku. Zjistím, co se dá a ozvu se vám. Nezlobte se, že se ptám, ale z jakého důvodu vás tyto záležitosti zajímají. Palmer. I'm lucky you bastards left your research before you fled. All the chosen are in here. Ještě raz se pozorám, vydržte. Dajeme se koničku ještě raz. Dobrá, máme novou stopu. Poznatky. A nemáme level up? Nechybí nám 800. Blackwood bojuje s kletbou. Ebron Blackwood se snaží zbavit ty, kdo sobě nosí sémě jejich prokletí. A tohle hesla účel světí prostředky. Ebernon mě dokáže zbavit kletby. Ebernon Blackwood vyvrhl rituál, kterým se snaží vyvolené zbavit jejich prokletí.
K tomu, aby byl rituál úspěšný, však potřeboval pečeť. Pokud vím, tak rituál je mojí jedinou nadějí, jak nepropadnout šílenství. Proto potřebuji Blackwooda najít. Ty koho, ale kde ho najdeme, do piče? Ale možno ma nemôže zachrániť, vieš. Dobre. Poznatky. Dobre, ešte niečo tu potrebujem získať. Ešte niečo tu hľadáme. Poďme SG, nejedeme SG. Bože, dneska aj nesieme SGčku, čet. How old is this? Fuj, kurva, aká chobotnica. Kľúč. K čomu ale? Klíč od továrny. Aha. To bude možno niečo dole. Možno. Nebude SG, uvidíme chala, nebudeme. Ja by som chcel iskúvať tú UFCčku aspoň čas, vieš. Jak bude SGčko, tak o jednej dáme tomu jeden diel, by sme lúpli, ale je šanca, že nebude. Čiže to je ten Cthulhu, 100% to je on. Ako ešte som nevidel toho nepriateľa tu, toho hlavného, ale toto je on. Od pradávna, co čas bieží, kdy svet nepatril človeku, pod zemi, neviem to prečítať, leží des. Z nehož není úteku. V tajemnej žaláři přes temný prach spí ona, dcera toho, ktož vyčkáva v snách. Však existuje moment ten, kdy dcera môže zcelý ven. Když temne toho, ktož sní, jest doručeno rovnou k ní. Ti, kdož se mne nesou, vidí námi spředených spiklů, lákaní do Sigonaru jsou na počátku každého z cyklu. Pečet Sigonaru otevře dceři cesty. Zkusí to mnozí. Však smrt ukousne jim prsty. Jen jeden uspěje, když hvězdy budou v konstelaci, ten, kdo v snah vyčkává, splodí novou generaci. Dcera vpluje na svobodu jako hrůzna noční můra a noví snílci zrodí se z jejího nateklého lůna. To jsme čítali náš popravdě, tu věc. Dobre, máme tu pečať. Dobre, máme tu pečať, z ktorej ma může jebnout. A teraz potřebujeme najít Blackwooda. Ale ještě tu musíme ještě mať. Asi nič. Možno bude hore. Možno má ani stopnutý kokos, vieš, že hej, on ju má. Čo bola zvuk? Čo môžeme povyberať nejaké veci, povyrábať. Toto mám plnku. Plnka, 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 dobre, máme plnku vo všetkom. A je tu. Je tu. Just when I was starting to think I'd come on too strongly. You have an odd way of making advances. You're hardly the charmer yourself. I was hoping we could talk. It's the least you could do after bringing those gentlemen along. Zachránil ste mi život. You saved my life at the Temple of Dagon. Why? How could I not? I suspected that you too were chosen. As it turns out, I was right. We walked the same path, you and I. I extended only the courtesy of a fellow traveler. Nothing more, nothing less. That's reassuring. Proste, proč ste sem prišli? So you're here on some kind of, what, pilgrimage? This is where my family once gathered, before descending into the depths, never to see the sun again. They left me here. Punishment for being a disappointment, lacking the curse they wanted to exploit, as if that were all I was. Šílenství vyvolených. I was told the Chosen all go insane. Is it true? All of them. No ordinary human can bear the curse. Ja som obyčajný.
I was destined to carry this burden, trained for it. It is mine alone, yet still I am denied it. Já jsem ty žlutý krále nepřivedl. Those gentlemen were here when I arrived. Tell me, what were they after? They have been a nuisance, hounding me for some time. I don't know their leader, but whoever they are, they're determined. And so you slaughtered them. They wanted me dead. I retaliated. If I looked, Mr. Reed, would I not find your hands soiled the same way? I can't let you have the seal. Now, Charles, let's be civilized. By now you know enough to understand what this entails. I'll make you an offer. I have been groomed for this. I have waited my entire life for this. I am chosen. I am chosen. Let me free you from the burden. Kill me, you mean? Yeah, I found your cozy little cemetery in the manor's cellar. All those satisfied customers. Yes, yes. There were some early complications with the ritual, but myself will guide my hand. You better start making sense, Blackwood. I can extract the Dreamer's Seed from you. I will bear this burden and carry it into the Stygian depths below the city. And you shall be free. Free to help me in this quest on an equal footing, or to flee the city with your sanity. It can't be that easy. None of it was easy. I have given everything I have, everything to be here. I know this is my fate, our fate. You can be saved, Mr. Reed. Let me help. I beg you, this is not where your journey ends. Možná je to moje poslední šance, jdu do toho. Ne, na to zapomeňte. Na to zapomeňte, beru si pečeť a odcházím. Musím si to ještě rozmyslet. Ty kokos. No. To je halo za kokot. Já nevím, čo mám spravit, čet. A nevím, čo nějak ovlivní výsledok hry, alebo neovlivní. Ale jsme zvyknutí na worst ending, takže možno bychom to mohli podstupit, čet. Ja to normálne lupím, ja to chcem vidieť, čo so mnou spraví. A tak som na 90% dojebe nejako, čo. Jožika, 29 mesiacov, ďakujem. If it's the only way to keep my marbles in this forsaken city, then... Okay, let's do it. Ah, Charles, you are a wise and courageous man. Please, lie down on the altar so we may begin. Souhlasím s tým rituálem. Okay, poďme. Také mrzakové jdeš verí? No, však vidíš ty kokos. Podstupíme rituál. Dúfam, že si umyl ruky. Under my weight? Sure, I could lose a few pounds, but still. Prečo mám tu pečeť stále? Oh, damn. Tak jeho to jeblo. Dead bastard. Ty kokot. To som vravím, že to zdalo. Charles, no! What are you doing? Return to the altar! Fool! This one is beyond your reach. Your path ends here. Počkajte. Mogoka, Relu, Haftnyar, Ikutungi, Irelu! Jedna. Charles, no! Fool! This one is beyond your reach. Your path ends here. This
Something inside me fought the ritual. It overcame me and I... I killed him with my bare hands. To možno kvůli hentomu, kvůli tomu té scéně skurvené, víš? Oh, damn. You poor dead bastard. Takže vysvětlovat si, dobře, máme kľúč, prastaré proroctví, souhlasím s rituálem, mám pečeť, pečeť, adresa Vanderberga. Dobre, ideme za ním, čet. Súhlasím, že potrebujem Blackwoodu rituál bez ohľadu na rizika. Ukázalo však, že rituál nie je nebezpečný pro mňa, ale pro nej. Niečo sa pokazilo a Blackwooda v delíriu zavraždil. Dobre. Takže ideme za tým Johnsonom Vanderbergom. To je ktorý čet? To je ten, čo som mu pomáhal s tou ženou? To je ten doktor? Či spisovateľ, či John Cocker bol? Ten taký briadka okuliare sa mi zdá. Dobre, to je západní časti štvrtí... Počkaj, ideme najskôr k budke. Nech sa neportnúť. Budka týmto smerom. O paličku beháš? Pozor. Sporáč. Dobre, to bolo západná časť štvrtí advent. Takže advent je v strede, na západe, ulice Vinland Avenue. Na tejto ulici. Dobre. Jižně od univerzity. Ukáž, může to být ono? Toto je univerzita? Protože je žijí jižně od univerzity. To univer... Advent? Protože čo? To ma doplietlo a koľko teraz? Vinland Avenue. Čo som ma kúkal? Ježiš, on to je advent, ja som kokot! Takže advent. Advent jižne od univerzity. Neviem, kde teda vyjebaná univerzita. Neviem, či myslím ulicu, alebo proste univerzita. Lebo tu viem, že je univerzita hore desi. Alebo teda tu naľavo. Takže advent. Sem vláci zaustaví a ja, kamoško, a ja. Možno viac zemlúť? To sú nejaké bočné uličky, alebo nie? Tu je nejaká naľavo, ale to už je v druhej časti, vieš? Dobre, takže tu je. Dobre, tak skúsme ísť sem napríklad na tento roh a uvidíme. Kde sa môžem portnúť, kde je bližšie? Asi od... Dobre, môžem ísť odtiaľto. Hm.
ty koko, když se rozhodneš pro trip do Norska, tak skončíš v tajském žaláři. Jebe ti na hlavu? Odkud mám kurva vědět, to je? Lebo, chápeš, ta škola, či čo, podle čo jsem tam mal orientovat, byla úplně jinde, v jiné části města. Až na jich odní. Se vzadím, že tuto hru budeme hrát ještě týden, možno. Uvidím, že nás tam, jaké prekvapka budou. Achelo, čau. Čau, čau, věc. Damn newcomers. Doprava. Hore ještě. Raider chat. Ty se nebudeš orientovat ani v Kissing Simulátore? No uvidíš. To ještě uvidíš, starý, zajtra. On je mrtvý? Nemá něco při sebe? Píče žije. Západní části, čtvrtí advent, ulice Vinland Avenue, jižní od univerzity Street. Mám jít, mám přijít s pečetí. Dobro. To je čo? Bych se nemohl nesl, kde je ten kut? Byl hore? Kámoš, kde jsi? Máte upratané, vtedy to bylo pěkně rozjebaná ta izba. A možná jsem zle. Možná to vypadá rovnako. A myslím, že to s ním stretol. Toto byl jeho byt, nie? To by mal být jeho byt. Jak tu byla takto skriňa padnutá, píčovinky. Více neuneseš. Více neuneseš. Je v kúpelke na zemi mrtvola. Bráško. Kde kurva je? Že mi jinde. Můžeme za ojebali. Jsme zdíši ještě. Ty kokos. Takže takto. It appears someone tried to help him, but all in vain. 38 revolver shell casing. That's the same I'm using. Three shots to the gut, one through the heart. Quick death. Repeat the verse after me. The Naya Ilya. Naya Yo Noa Luas Tur. Ungib
Čo? Wear this. Kill Vanderberg, and your sweet new wife won't get hurt. To byl ten kokot z toho, to byl ten opilec pojebaný, není náhodou? To byl tuším on. Your humble servant, Thayergy of Math. Le Philosophe Inconnu, selection of maxims and aphorisms. Pierre de Lalande. Repercussions and reflections. Pekná zbierka. 100% nikto neprečítal. Prebiť. Prebiť. Dobre, niečo tam tu chýba ešte. No, musíme niečo zložiť. Drag byl vidíran. 38 revolver shell casing. That's the same I'm using. Bloodstains are still wet. This phone was used recently. Kamže volal? Kamže zavolalo? Dobre, v jakom to bolo poradí? Step right in, my friend. Let me welcome you in this humble abode of mine. Dobre, to je prvý pozdrav. Prvý vítanie. Tu už sa zlakol a rozutekal sa si do piče. Can't you see we are having a seance? What are you... Ah! Počkaj, strel nejak veľakrát, nie? On mal iba 3 rany v hrudníku, alebo 4? Police? Mr. Vanderberg has been shot! Please send help! Okay, let's see what actually happened here. Dobre, takže 100% to bolo... Jednotka. Step right in, my friend. Let me welcome you in this humble abode. Dvojka. We are having a séance. What are you... Ah! Trojka. Štvorka. Police? Mr. Vanderberg has been shot. Please send help. Johannes Vanderberg was with a guest when the killer arrived and shot him. His visitor survived and used the phone to call the police. Svedek vraždy. Dobre, musím byť za svedkom. Ok, ja som za. Takže... Dobre, takže musím ísť na policajnú stanicu. My musím ísť na policajnú stanicu a zistiť, že kto to kurva bol. Seeing a dead policeman must be bad luck. Really bad. Stop right there. Put your hands up and don't try anything stupid. What? Why? You're under arrest for the murder of Johannes Vanderberg. And what if I don't comply? My officers have your head in their sights. Itchy trigger fingers, the lot of them. You really want to give them an excuse. Ah, point taken, sir. Smart choice. Go ahead, men. Vápor, díla 80, ďakujem pekne, díkes. Tá sol, čo si chcel na prečistenie, je Glauberová sol. Už si pamätám. Glauberová sol. Glauberová sol. Rise and shine, Detective Reed. Hope you've enjoyed your stay. Vás si pamatujú. Weren't you the man giving orders back at the Carpenter Manor? To what do I owe the pleasure? You have an excellent memory, Reed. The name's Frank. Regardless... I'm here for you. Mr. Carpenter has put up your bail.
Paráda. Odkud pán Carpenter ví, že sedím v base? That's generous of Mr. Carpenter, but tell me, how did he know I was here? The Carpenter family has a long and proud history of supporting the Oakmont Police Department. Let's just say they keep us in the loop. Takže pán Carpenter se na mě pamatuje? I must confess, I'm pleasantly surprised. That seems helping Mr. Carpenter was a good choice after all. Well, you helped Mr. Carpenter, and now he returned the favor. The Carpenter family always pays its debts. To je fér chlapík, chlapci. I didn't kill anyone. Do you have any idea what's going on? Of course you didn't do it, Mr. Reed. The witness must be mistaken. No, seriously. I'm innocent. Okay, sir. Mr. Carpenter wishes to see you. I suggest you take up the matter with him yourself. Fine. Thank you. Hážeme tam portně, zrovna. Jdeme tam kurva zrovna portně. Sekundičku. Dal by si špagety bolognese? Jasně bych si dal. Dobře, pojďme do piče, jdeme za ním. Seva! Dobře, tady musím ku ním. To já vím, že je, nemusím na hledat na mapě. To by malo být hned nad tým. Já vím, kde to přesně je. No, myslím, že za teleport. Píče, já jsem teleport. Dáme dneska SG, uvidíme chránit, lebo jsem jít kouhat UFCčko, větě? Větě, a počkej, Miro, si tu alebo někdo, dokáva UFCčko. Já jsem si kurva zaplatil 8 euro. Alebo koľko ten UFC pas, či jak se to volá, a normálně jsem naposledy nemohl kúkať, to čo je? Miro, koľko stojí mesačně? A normálně na jejich oficiálnej stránke jsem mi zaplatil. To čo malo ako byť? Počkajte, dobre, oni jsou... Toto by malo byť oni, toto by malo byť oni, jasné. Som zvedený, že jak to dopadlo. Lebo ja som ho tam posielal, vlastne som mu povedal, že jeho syn ho chcel zajebať. A on, že už to nejako vyrieši, tak som vedel, jak to dopadlo. UFC pas není na hlavní kartu, je na prelimy, to je super. To je super. Takže to není na hlavnú kartu. To bylo na jeden turnaj, nie, mi to nešlo ani ten deň pozerať, chalani, ani ten deň. Seba. Bude hore, čo? Už nestrážia. Mr. Carpenter, glad to see you in good health. Yeah, I'm glad too, kid. It was hard to make it here in one piece after all that turmoil. I never expected this from my own son. I'm sorry for that. Yeah, never mind. Nothing wine, women, and song can't fix. I'm still going strong, kid, if you know what I mean. I wanted to thank you for bailing me out of jail. That was very helpful. Yeah, sure, kid. But you must understand that your freedom ain't yet insured. They still have a witness against you. Milton Pierce. I can make sure the police swallow whatever I feed them. But I need some morsels to offer. You get me, kid? You need evidence of my innocence. Find the one to blame and let my taskmaster know. Old Brutus will do the rest. To je stalo s Grahamem. Graham bol ten jeho syn, tuším. I didn't see Graham here. What happened to him? I had to ensure my own survival, kid. I don't think you want to know more than that. Who is this Milton Pierce? Ah, another rich rascal running for mayor. Nothing special. Just your typical Reed Heights scum. Do you know where I can find him? No idea, kid. From what I've seen in newspaper interviews, he's all over this town. Thank you. I should go. Wait a second, kid. Take this.
It's a fine tool for sticky situations. Make good use of it. Will do. Thanks. Watch yourself, kid. Ah, náboje, paráda. Takovýhle přepravný by mělo fungovat přes SPN+. Tam by si měl mít i hlavní kartu, snad neojebávám, ale minimálně my v 4R, to nechápem, čo je, VPN, u nás to jinak nejde. Takže já musím koupit předplatné na SPN. To je super. To je kdo ty kokot, hello? How you doing, handsome? Jasně, že chcem. How you doing, handsome? Inventár. Treba něco vyrobit. Potom můžeme vyrobit. Pak. Plonka. Plonka. UPS N plus je US only, takže tam se bude hledat tvoje VPNka. Nice. Tak já jsem safe. Dobre, takže teraz ideme spraviť, čo pamäť, že by palác. Nemám alibi, vrah byl vydá. Nemáme alibi zatiaľ. Vyšetroval si spis. Přituhuje. Dobre, máme. Dobre, takže môžeme zistiť, čo sa týka novín. Abych se zbavil obvinění z vraždy, musí vypadat člověka, který Jonese Vanderberga skutečně zabil. Pokud proti němu najdu usvědčený důkaz a předám jej správci Carpenterovi Willy, tak už mě z té polízanice Carpenterovi vysekají. Dobre. Takže musíme jít do novin, chat. Musíme jít do novin, zjistit nějaké věcičky, že co se vlastně děje do píče. A noviny jsou, kusok už to. Deport. O ulicu vedlo. Na co kupovat, když jsou stránky, kde jsou všichni turnaje po každé? No nie, na čo mať sub, keď, vieš, môžeš kúpať zadarmo stream. Keď sa dá mi podporiť niečo alebo tak a nejak ma to neovplyvní, tak hej, pohoda, som za. Dobre, kam to dáme? Dobre, skúsim ísť sem. Dobre, do tejto reakcie musíme ísť. A nemá to dodávaná pravda, ja to mám možno koľko? Dve UFC k tomu zaplatené, alebo tri? Dve. Poďme spodom. Nie, nie, ideme vrchom. Tá je HBO na Game of Thrones. Subchat? Nie, nie, nie. Dobre, takže čo hľadáme? Hľadáme toto. Takže. Dobre, vieme, že mestská štvrť. Táto. Vieme, že kandiduje na starostu mesta. Takže kategórie osob. Úřední osoby. Alebo známe osobnosti. Úřední osoby. Rubrika. První strana. 100%. Dobre. Rozhovor s Piersem. Dnes měl náš dopisovatel jedinečnou možnost projít se půvabnými uličkami východní části čtvrti Reed Heights. A to u příležitosti rozhovoru s jedním nejslibnějších politických činitelů v Oakmontu. Dům pana Miltona Pierce, nenápadně zastrčený na Museum Avenue mezi ulicemi blablabla, je v každém ohledu pastvou pro oči. Pan Pierce nás nicméně ujistil, že i navzdory honostnému svého sídla je nanejvýš skromným člověkem, který se pravidelně setkává se zástupci prostého lidu. Však bude být nějak kokot. Dobre, víme, kde to je. Takže. Východná Reed Heights, východná... Východním Reed Heights na Muzeum Avenue. Muzeum Avenue.
Múzeum Avenue. Dobre, vieme, kde je. Medzi Communion a Hillock. Medzi touto ulicou a touto, takže to je ono. Poďme. Ty si kúpil minulé Fight Pass, ale minulé bolo UFC 239 Fight Pass, máš na tie Fight Night a teda, čo tu každý týždeň. Na UFC 234 blablabla, musíš mať kúpené PPV a to stojí $30. OK, bráškovec. Díkes. Takže 30 to stojí, hej? Na mesiac. Alebo na UFCčku, iba jedno. Len to na jedno UFCčku, OK. Takže my chceme ísť sem, takže najbližší teleport máme asi odtiaľto. Prejdeme loďou na druhú stranu. Takhle bude utrácať peníze za suby. No, ešte furt to môžem nechať v automate, jak čávo tu nechal výplatu v automate. Alebo môžem začať petovať alebo niečo. Ja ináč miňam peniaze je mesto pre Google a internet na stream, popravde. A paušály ako hodinky. A ináč, aký mám výdaj? Saby, odvody, jasné, na seročke priebanej. A bazén, samozrejme. To som si spriemnil život, skúdený. Pochmúrny život som si zlepšil. Dobre, sme tu. No. Depresie. Pochmúrny Omegalu. Ten bazén je náš! Donútra. Á. Máme, že sa vrátil za mama hotel. To mu ver, starý. Mama je spoko. Dobre, medzi týmito ulicami to musí byť, takže ja som správne do píče. To musí byť niekde vstup. To musí byť, bože, možno to je na druhej strane. Možno to je tu na druhej strane. Snúzi, 40 mesiacov, veľké dík, díkes, díkes, díkes. This guy sure had some blood on his hands. Literally. Hey, he must be taking his election campaign very seriously. Čo tam má jakú... Toto má obrázok na kampaňako, hej, plagát. Čo ti jebe? Julius. Málo! Z Kasper Miltona Pierce. Miltone, môj drahý príteli. Od našej poslední skúsky už uteklo hodne vody. Rád bych vám připomněl, že u mě máte dveře vždy otevřené. Co kdybychom konečně podnikli onu seanci, o níž jsme tak dlouho mluvili. Očekávám vaši brzkou návštěvu v divadle Crown Theatre s přátelským pozdravem. S přátelským pozdravem. Johannes. Johannes. Is he planning to become the prince of Oakmont, or is this just some light reading? My drazí Oakmundžané, od dnešního dne povede naše město před nová vize. Od dnešního dne bude Oakmund na prvním místě. Všechna rozhodnutí o obchodu
o rybářství, o přivandrovalcích, o insmouťanech budou činěna v zájmu okmonského lidu. Musíme střežit hranice našeho města před cizinci i před silami přírody. Učiňme Okmon opět velkým. Yes, sir. Emptier than a banker's heart. No. Someone got changed here in a hurry. They definitely kept some dirty clothes here. You can see the blood splatter. Dopis od Throgmortona. To nevím, pro kterého robím vlastně. Celá ta hra. Vážený pane Pearcy, navzdory sporům, které jsme spolu v minulosti měli, musím přiznat, že vás považuji za jedného z nejslibnějších kandidátů na starostu. Ale kokot, Okmon potřebuje tvrdou ruku, kterou vy nesporně máte. Prosím, neočekávajte ode mě žádný finanční dar. Domnívám se, že jako kandidát na starostu byste měl disponovat dostatkem vlastních prostředků. V ostatních ohledech však máte mou plnou podporu. Hned mu tam dal návod, že jak jde o peníze, kamošku, jeb na mě. The shape is familiar. I've seen similar daggers before. Dopis z ERD. Vážený pane Pearcy, jménem naší společnosti bych vám ráda vyjadřila teda piča. Nesmírnou vděčnost za vše, co pro nás činíte. Jen málo kdo ze zdejších prominentů má soucit s Ismountiany a jejich potomky. Vy jste vzácnou výjimkou, proto prosím přijměte tuto dýku na důkaz našeho přátelství a jako symbol toho, že si vám nikdo z naší strany nedovolí jakýkoliv ublížit. Jo, mali že si rádi, že to kurva? To se mi nezdáš. The blood was spurting out of him, Robert, just spurting out. Oh. It's all over me. To je ten, čo prišiel z tej seanci asi. Tu mali chlastačku spoločnú. Ah, where's my Dane tie? I should have been at City Hall by now. Voters won't meet. Get these out of my sight, Robert. Isn't that why we have a laundry room downstairs? Time to figure this out. Takže určite bola jednotka, že prišli. Vystresovaný ho doniesol k fľaši, že kokot. Počkaj, nech mi to povieš, len si musíme naliať. Jasnačka. A to bude trojka. Where's my Dane tie? Nie, to bude trojka. Get these out of my sight, Robert. Isn't that why we have a laundry room downstairs? Milton Pearce came home covered in blood. He ordered his butler to take his clothes downstairs and went to meet voters at City Hall. Did it! Klíčový důkaz byl odhalen. Takže, paměťový palác, nemám alibi, krev na oblečení. Zakrvavené šaty, skrvavené. Skrvavené šaty v Pearceově domě mohou použít jako důkaz proti jeho osobě. K obvinění z vraždy to ale ještě nestačí. Tak čo máme teraz spraviť? To máme na plnku zobrané. Takže môžeme spraviť, ukáž mi to? Milton Pearce vrátil domů v šatech zakacakaných od krve. Nařídil svému sluhovi, aby odnesl do prádelny v suterénu a odešel na radnici, kde si měl setkat se svými potenciálnymi voliči. OK. Čo ďalej? Čo ďalej, kurva? Súdzie, že raz dík, šat nám posiela dve, pozri celé, dík, nie teraz, prepáč, díka celé dve. Vovor, díka tvoj subcess prime, pekný večer, ďakujem. Au, peknú noc. Dal by si pizzu alebo burger? Teraz by som si dal najradšej, ti hovorím, že zemiakové placky. Šéfe, môžeš mi říct z dôvodu hladovky? Idem prečistiť svoje telo a organizmus, brášku. Čistím sa. Čistím si moje prasačie telíčko. Dobre, takže vydržte. Že to musí byť ešte asi. Neviem čo.
musím to pozrieť poriadne, či náhodou. Based on past experience, leaving it here was not the best idea. The smell of blood can attract all sorts of... To máš nejakú betu? Nie, ono to je len na Epic Games. Táto hra je na Epic Games Launchery, ono to na Steam príde až za rok. Niečo nám tu chýba. Niečo tu nutne musíme nájsť. Lebo z týchto informácií ja neviem pokračovať ďalej. Asi. I definitely kept some dirty clothes here. Odišiel na radnici. Ja som kokot. You can see the blood splatter. Ja som to úplne myslel, som hľadal úplne niečo viac v dispozícii. Dobre, keď už som tu, tak musíme nájsť nejakú budku. Musíme rovnúť nejaký teleport. Musím si zobrať inak šťavu, ty kokos. Choose wisely. Mám krátky nohy. Prime sa. Zdravičko z New Yorku. Čavec. Čavec. Ty môžete dohodnúť, to neviem húkať. Choose wisely. Tady ešte pořád SG, hej, stále kúkávame SGčko, kamoško, a dneska to možno skipneme, pretože chcem skúkať UFCčko, vieš? Vieš? Potrebujem nejakú budku nájsť. Kde tu tam môže byť? Možno tu bude na rohu niekde. Budeš si vedieť ako stream? Není viac ako stream, ale keď si mám vybrať, že mám ísť kúkať vec, ktorá mi neujde nikam a večer môžem kúkať live a mňa to baví pozerať. UFCčko je momentálne taká najväčšia vec, čo ma baví sledovať. Vždy keď nejaké, alebo je Fight Night, alebo niečo, tak vždy kúkam. Nebavia tie príbehy tých bojovníkov. Nie, všetci sú nejakí akože popiči. Ale veľa z nich je taký, čo ma bavia. Dobrý, že kde tu je kurva teleport? Dobre, skúsime ísť teraz. Marečku si na zlom streame, kamošku, asi či? Trošku? Trošku, ako si uletel. Tu nemusíš ma označiť 20 000 krát v jednej vete, aby som si to prečítal. Predstav si, že tá správa je úplne rovnako zvýraznená, ako keď to napíšeš raz. Viem, že si morečkovec, ale hej, kamoško, my tu máme clean chat, rozumieš? Debata. Ty kod, neviem, čo mám spraviť chat. Kde to kurva nájdem? Kam by som tam išiel? Kade? Asi tak poviem asi normálne dole, ty kogo zaprejdem to, neviem čo. Vodou. Kedy pojavujú se? Už začalo. Vedeli ste o tom, že Ricardo Flick je mŕtvy? Ten Ricardo Milos zomrel.
Fake news? Já bych věděl, že tak nič. Já jsem myslel, že to je novinka, lebo já jsem myslel, že normálně, že žije. Lebo někdo hovoril, že streamuje na Twitchi, ale ten, čo streamuje na Twitchi, je skurvený fake a že vraj tento model, alebo čo on bol tý kokos a tanečník, tak vraj zomrel 2012, kedy. Dobre, takže kam sme to chceli ísť teraz? Chceli sme to ísť na radnicu. Čiže ja som hneď vedľa, som prijebaný. Je tu? Seba! Good day, Mr. Pierce. Bet you didn't expect to see me. How are you here? You should be in jail. I have good friends who bailed me out. I just want to talk. Well, okay. If you wish. Proste mne obvinil. Why did you claim I did it? Excuse me? Why wouldn't I? A friend of mine was killed. Why should I let that go? You saw the real killer. Tell me who it was. Wanna know what I saw? I saw a bloody newcomer rush in, murder Johannes, and stroll out like it was no big deal. Jak vidíš, byl přihandrovalec. You're certain it was a newcomer. How can you be so sure? Trust me. Oakmonters know a newcomer when they see one. We locals can tell. We locals? You know I didn't do it. Quite the opposite, Reed. I saw your face. Or are you going to claim it wasn't yours? You seem like a rational man, Pierce. Can't we come to an arrangement? Are you attempting to bribe a politician, Mr. Reed? What makes you think I'd accept such an offer? I'm sorry. I must be thinking of a different Milton Pierce. But let me tell you, my beloved mother is so old and so rich. I'll miss her dearly when she's gone. Well, that's a non sequitur. Mr. Reed, how do I put this? I find my campaign hamstrung by a distinct lack of resources. Ah, so it's about the money after all. I fear that all the budget pressures are affecting my cognition. If the situation were improved, perhaps I'd see things more clearly. For instance, I might suddenly realize I'd mistaken you for someone else. You could even remind me... To je kokot, chápeš to? A co kdybych místo vaší matky zabil vás? Mám ho zajebať? Předupadne mi to nerozumí, ale rozhovor. Já jsem tady, že domluveno. 100% chcem spravit, ale... I could just kill you, you know. Great idea. Kill the only witness while being investigated for murder. I'm sure the police will understand. That's reasonable. But you're assuming, after all I've seen and done in this damn place, I still listen to reason. Threatening a mayoral candidate. You truly are a newcomer. Well, if that's what it'll take. I guess I have no choice. Just make sure it looks natural and clean. You know the carpets there cost a fortune. Actually, take this. Comes well recommended from Professor Cavendish. Put it in a drink or something. Your wish is my command. Agatha is currently at her manor. Here's the address. And Reed. Don't come back here after. People shouldn't see me with you. To je pičus, ja by som ho nejako mohol udať, kurva. Čo s tom žiadosťou môžem spraviť? Myslím, že to môžem nejako ojebať a spraviť úplne niečo iné? Je v nich tolik jedu, že by to zabilo dospelého človeka a možná nejedného. Mám im otraviť pani Pirsovou tak, že ich ho nasypu do jídla nebo do pití. Ale ona mi možno niečo povie na ňo, nejakú špinavosť, skurvenú čet. Možno. Dobre, ale máme adresu, čo je super. Takže to ideme spraviť, ale medzi tým si skočím v chat pre... drinčík. Ideme si pre drinčík. Takže hneď som tu, boys.
chvíľočka, idem si pre jedlo. Tak by som sa najedol tým. Koko, strašne. Ticho už ide, čet. Ticho už ide. Štvrt na jednom, ty koko, jak to letí do píče dneska. Tuším. Už som myslel, že máš krčení. Mal som telefón, aby som písal. Dobre, kam sa ísť? K nej domov, čo? Počkaj, práve niečo mi padla. Vrak byl vydíran. To nič nemôžem spojiť? Aha. Hľadal som přivandrovalec. Pokud sa Milton Pierce nemýlí, tak človek, čo zabil Vanderberga, je přivandrovalec. Vím, že sa nedávno oženil a onu vraždu spáchal z přinucení. Ze strachu o život svojej rodiny. Určite niekde existuje oddací list. Z nehož by sa mělo dať vyčíst, jak se tento človek menuje a kde bydlí. Dobre, takže ako môžeme spraviť dve veci. Môžeme ísť aj ku nej, aj k nemu. Takže spravíme skôr, ideme najskôr na matriku, alebo najskôr ideme ku nej. Ju prijebať. A môžeme to spraviť tak, chat, môžeme to spraviť tak, že ideme najskôr za ním. Získame nejaké doznanie a potom ešte aj tohto kokota potopíme. To bude ešte lepšie. Čo to piješ? Grepy, citróny, pomaranč. Donny, 280, čau. Přejem sa na radnici, ja som kokot. Přivandrovalci, popovodní, matrika. Tímto posvrzujeme, že pan Glenn Gordon Byers a slečna Evelyn Catherine Laneová trvále žijící v bytovej domine na uzavřeli svazek manželský v souladu se zákony města Oakmont Massachusetts pod registračným číslem blablabla. OK, máme adresu, čet. Pome tam. Pome kurva tam. Rohu ulic, počkaj. Ve východním Shellsu, takže Shells. Shells, východ, dobré. Bytový dům na rohu ulic. Ulic Powder, Powder House a Orchard Avenue. Orchard na rohu ulic. Tu niekde. Nie by to malo byť. Poďme. Ja som žiaľ ďaleko. Moc? Aj moc. Jaké mu tam dáva bomby, dívaj sa. To je predzápas, že? Predzápas. Poďme. Poď, ešte jednu. Či má dosť? A zas. Více neuneseš. Takže tu niekde? Nie, ešte ďalej.
Ještě dál. Ledička. Hop. Možná teda detektivka musí přečítat, o čem to je. To, já už jsem... Kopec hodin už mám odohraných, víš, takže je ťažko ti povedať vocokou. Toľko informácií mám v hlavě o tej hre, že neviem, čo by som ti skôr povedal. Dobre, mal by to byť bytový dům. Na tomto rohu, tu by mi malo byť. Sídlo Glena Byerse. The door won't budge. Ale Seva? Are you Glen Byers? Yes. Who are you? Charles Reed, PI. The guy taking the fall for your murder. Okay. How did you find me? Are you serious? I'm a private eye. Now don't make this any worse for yourself and answer my questions. Who approach? Why did you murder Johannes Vanderburg? I had no choice. I am an honest man, sir. I have a family, my sweet Evelyn and Michael, our son. I didn't want to do it, but they had him hostage. I don't even know Johan or whatever he's called. Kdo vám unesl rodinu? You know who's responsible. It was a gang. I'd never seen any of them before. This guy gave me a gun. Will, maybe, but I don't know if he was anyone special. That's all I know, I swear. Takže Will, jsme si docela podobní, ne, zase vám? You and I look rather similar, wouldn't you say? How is that possible? I don't know. This is the face I was born with. I'm just as confused as you are. Do you have any relatives in Boston? Not that I know of. My family is from Providence, Rhode Island. Just another of this town's oddities to add to the list. Tell me exactly how it all happened. They broke into our house while I was out. I came home and found the broken door. There were signs of a struggle, but my family... Poor Evelyn. They were gone. Prezident neřekl policii. You never thought to report their abduction. Why not get help from the police? I wanted to call the coppers, I did, but they sent me... Drunk, I can't. It's still on the table. I have no guts to touch it. I'll need to inspect the place where it happened. If you have to, it's next door. I locked it so no one can get in. So I don't have to look at it again. Okay, let's say I believe you. You've done the deed, so where are your wife and son now? I don't know. The gang leader promised they'd be released, but they haven't returned. Please, I realize I'm in no position to ask, but can we make a deal? Depends on the offer. I am guilty. I took a life, but you have shouldered the blame. I will turn myself into the police and make this right. When I hand over the weapon, they will have to believe me, but I can't do it until I know my family is safe. Right. So I rescue your family to save my own skin. In a nutshell, yes. So what's your answer? Ty kokot, čo ja viem? Do piče? Chcem mu pomôcť, nech to je vyriešené, alebo dám stôl lesené vykroutite a vyriešim to inač. Mám piči, nie? Čo maj po ňom? Kokot? Čo maj po ňom, chat? Čo poviete? Nepomáhaj každému, že brakovite, pravda, nemal by som každému pomáhať, úplne že každému. Pomôž mu namiesto toho tlstého kokota?
Neviem, čo bude lepšie. A možno to je bočná misia, vieš. Čavo píše, to je bočná misia, vieš. All right, I'll do it. I don't like it, but I'll do it. Thank you. You're a better man than I, Mr. Reed. I'm sorry that I put you in this position, but I will make it right. I promise. A možno to nie, možno to, je to bočná... Sebebranie. Tak to nie je bočná misia, vy skurven, ty si ma ojebal. Asi. Pamiňžový palác. Vrak byl vidí ran, Byers a ja sme jeden ako druhý. Takže, kardinálny šmejt. Milton Pierce dobře ví, že Sam John se Vanderberga nezabil. Z nejakého dôvodu se to ale na mne snaží hodit. Počestný občan. Milton Pierce věří, že na míste činu videl skutečne mne. Spletl si môj obličej z tváří. A ináč to je pravda, ty kokot. Chápeš? Lebo my sa podobáme a on tam fakt videl, ty kokos. Takže on není možno šmejt, čet. On fakt si myslel, že robí dobre. Alebo všetci ho chvália, že je proste dobrý. Ale je kokot, že si zabí svoju mamku, popravde. Zakrvané šaty Piersovej domy mohol použiť ako dôkaz proti jeho osobie. K obvinení z vraždy to ale ešte nestačí. Bar síce je v jadru dobrý chlap, ale jednou zabil človeka a za svoj čin musí nesť následky. Je to obieť, žiadny zločinec. Bar je pouhá obieť, ktorá byla prinúcená spáchať zločin proti svojej vôli. To je pravda, ty kokot. Ľudia robia proste v zúfalých časoch v zúfalé veci. Popiči kávo Martinez, videl si? No jasné. Videl. Dobre. Takže môžeme teraz spraviť. Ja mám ísť vedľa tej miestnosti. Crepe, silk and lace. Must have been a pretty dress before it was torn. Seems like everywhere I go lately, I find blood. Nobody loves me. Who in hell would think to use a spade as a weapon? Oh, wait a minute. Some of the boards look fresh. No dust. Some of the boards look fresh. Michal Deník, milý Deníčku. Máma má nového napadníka, zdá sa, že je to medzi nimi docela vážne. No jenom doufám, že kvôli nemu nebude plakať ako kvôli tátovi. Glenn mi príde ako fajn chlapík. Ukázal mi svoji zbírku známek a dal mi pekný model auta. Mama se znovu vdala. Ve svadebných šatech vypadala prenádherne a šťastne. Včera v noci k nám prišiel nejaký pán v ohavne žluté šále. Vyptával sa na spoustu vecí o tátovi. Telegrační, už mu říkam táto. Každopádne som mu nic neřekl a poslal ho pryč. A dneska rukopis končí. No dust. Joy is really cute here. I wish I could hear her sing. This door will be hard to fix. Niečo, kurva? Ešte niečo tu musí byť. Ukáž na šachovnicu. Dobre, či to vyhráva? Kto vyhráva? Vyhráva bielý alebo čierny, povedzte. Bielý vyhral? Fakt? Ja neviem ani, či to má byť takto alebo takto. Dobre, niečo nám tu chýba ešte.
So, the home of a suffragette, huh? Mám všetko už? No tu nemám nič čo zistiť, ukáž. Still has a wedding ring on. What kind of monster does that? There's a note in the envelope. Zdá se, že se ti do té pracičky moc nechce. Posílám ti proto malý dárček jako motivaci. Koukej sebou hodit. To jsou kokoti. Tak jim to dobře kuruje. What am I to do now? There used to be some writing here, but it's been washed off, at least partially. Catch up to us when you're done, and don't waste any time rescuing Martin. He's expendable. Don't you dare touch my mom! Open this door or I'll kick it down. I think I'm starting to get the picture. Dobre, jednotka. Open this door or I'll kick it down. Dva. Tri. Don't you dare touch my mom. Štyri. Catch up to us when you're done. And don't waste any time rescuing Martin. He's expendable. A gang broke in and kidnapped a mother and son. The latter fought back, knocking an attacker through the floor. And the rest of the assailants left with the hostages. Uno z rodiny. Ještě něco půjde. Musíme jít dole, to vyzjistit asi. Some of the boards look fresh. Dobře, zkusím jít dole. No dust. Musíme jít za poschodí nižší, asi. Budge. Musíme rozstřelit alebo něco. Se potom nějak dostat. How do I get into the room beneath us? Why? The kitchen? It's locked. Just give me the key. Fine, fine. Take it. I'll get going. Dobré. Je tam mrtvolka. A do piče. Easy. Okay, dole. That's a rare spirit. They're lucky to have a bottle from before Prohibition. Congratulations on your wedding. From Sister Peg. Tam dole nějaké hovecká svině. Co to je vedle mě? Náboj píči? Someone must have had a hard fall here. Yeah. And I'm not him. Musím vydržiť náboj 6, dobrokovice. 2/8, super. Dáme sa doplnky. Spravíme aj lekárničku. Opa, aj toto. Alkohol. Drugi fit. See what he's got in here. Utržený kus mapy.
V brašně mrtvého gangstera jsem našel útržek mapy jižní části čtvrtí Salvation Harbor. Jeden z domů na L Street, severně od křižovatky, je červeně zakroužkovaný. Ok, pomyslí si, co tam kurva je. Now that sends shivers down the spine. Ten dostal pěkný náklad, chlapci. Ok. To bylo rychlou kacelkou, to jsme se nedořali. Můžeme jít dál. No. Kolejdin. Dobře, že máme čas. Takže musíme jít sem. Počkej, já tu mám ale tři hlavné věci, že mám čtyři dokonca. Čtyři také klíčové věci. Takže to ale můžeme ignorovat, to je ta, že on už chce, aby se mu zajebal. Dobře, budeme spravit toto. V brašně mrtvého gangstera jsem našel útržek mapy. Jižní části čtvrtí Salvation Harbor. Dobře, přípnout. Salvation Harbor. Na Elst a Skipper. Elst a Skipper. Nie, by to malo byť, nie? Jak tam vypadá? No, jasno, že asi nie. Tu asi by to... Nie, tu oproti, tuto. Napíjme značenie to... Tu... Severne od križovatky. Jej, severne od križovatky, tak to bude on asi. Na prvý kráčet může být. Jako za máš, Míčko? Ej, pohodička, čo ty, bráško, věc. Zvládáš? Musíme ísť. Jak som dneska deň, čo som porábal, kamoško, dneska som len vstal, od rána držím hladovku. A čo som robil? Lisoval som ovocie, grepy, pičoviny, asi 2 hodiny mi to trvalo dokopy. Robil som... Dojebal sa mi závlaha, aspoň myslím, proste bola nejak... Neviem, či nevypadla elektrika, alebo čosi, a resetlo nám hodiny z boku na baráku. Čo máme na závlahu, kedy sa má zavlažovať trávnik, vieš? Takže som proste prišiel, hovorím, že idem kosiť, ty kokot. A zrazu prídem von, ty kokos, mala byť suchá tráva a normálne išli trysky normálne. Takže úplne mokrý trávnik, hovorím, super. Hovorím, parádička. Takže som nemusel kosiť. Easy win. Tak som to musel riešiť ako kot, lebo sa nechcela vypnúť. Bolo to nastavené, resetnuté a nevypnala sa vôbec. Sám si to nastavil, aby si nemusel kosiť. Čo je na tú hru? Máš rád to Lovecrafta? Tak ľúbim, že zahrám, to isto zahraj. To isto zahraj. Je to fakt ako neskutočne dobre. Ľudí to nebaví pozerať, ale na hranie je to fakt super. Čo som mal také krče? Vieš čo... Viac veci, kokos. Aj nedostatok minerálov, aj som bol pretrénovaný. Viac veci, brášku. Dobre, ideme dnu. Čiže ideme dnu. Napíšem správu. Skrýž gangu. Čítam si brokovnicu.
Recituj, ty vole. Say, I liked you more last time we met. Same to you, pal. Heard you might be coming, but hoped you wouldn't. So how about this? Leave now, and I pretend you weren't here. Why did you need the buyers anyway? What do you get out of it? There are powerful entities in this Borg. You should know better than to question their affairs. So you best get out. While I'm asking politely, Charlie boy. Billy, I want no trouble for either of us. Byers did what he was asked, so it's time you do your part. For the last time, move along. I already saved your life once. Consider this number two. I get attached to people I save. It. Bit of a weakness. But understand this, Charles. I'd hate to kill you, but if I have to, I will. Billy, holding a family hostage doesn't suit you. Let them go, and we both walk out in one piece. It's not gonna work out that way. There's a reason the buyers are here. When the time comes, we'll set them free. Sorry, Billy. This is bigger than both of us. May the best man win. So this is how it ends, eh? I hoped you might be different. It's a shame you'll die here, Reed. The city has far worse men than you. To sú iné kohodina, že? To sú iní kokoti, popravde. Ten dostal na hrudník dobrú bombičku ináč. Hneď ako prvému, že plesk. Počkaj, inventár. Vytvorme lekárničky, keď sme tu. Nejaké náboje by to chcel spraviť. 7-8. Tá brokovnica tu je top. Že nemám ešte stále level? Za dnešný stream som mi dal level up? Mám. Brokovnicu máme na max. Môžeme aj samopal na max, popravde. Yep. Sapik. Sapik! The door won't budge. Stížom si na RD. Barry Morgan, rybář, je naštvaný na Insmouthany za to, že mu kradou všechny úlovky. Luther Merritt, jeho dcera byla znásilnená a zavraždená. Vina členu RD se neprokázala. Rose, zranen z šarváce z Insmouthany. George Cavendish, jméno zakrouškováno červeně. Manželka vstoupila do RD a porodila dítě jiného muže. Kenneth Harvey, přistihl Icmouťana, jak mu vybírá kapsy. Jensen, jeho syn zmizel v Shellsu. Z činu obvinuje Icmouťany. Načmarané poznámky. O mladých matky ploditelky, informace, které je třeba říct Grahamovi. O jejich intelektuálních schopnostech. Podobají se tříletému dítěti, ale jejich mentalita se bude nadále vyvíjet. Ihned po zrození plní jednoduché rozkazy, složitější zadání pochopí až v pozdním věku. V pozdějším věku, o výživě, jsou to sice uměle vyvinuté, leč živé bytosti a jako takové potřebují ke své optimální funkčnosti chemické látky. Podávat draslík a olej z třešních játer je vhodný pro jejich tkáně. Budou chtít cukr, nedávat. Obecná péče, bezprostředně po narození nevystavovat příjmu slunečnímu záření. Jejich tkáně nejsou dostatečně pevné a mohou se snadno rozložit. Že proč spamuje jen také sračky? Mapa a souřadnice. Mapa s přiloženým papírkem, na které jsou poznačeny souřadnice. O oživování dávno zesnulých. Kroky vedoucí k navrácení duchu dávno zesnulých tělesnému životu. Esenciální soli. Přepsat formuly z Borlova svazku. Zaříkávání
per Adonai, recitovat bez změny či přerušení po několik hodin. Wow. Vyhledat přesné znění v díle Petra. Zaříkávání Dies Mais Jeschet, že by ono věhlasné zaříkávání Agrippa. Čo to kurva je za slova? Normálně se to nedá čítať. Zaříkávání Jinaš Joksotot, napsáno odlišným rukopisem. Jinaš Josogot Helgeb Trodak. Vše zpracovat v celistvé pojednání a předat Hillovi. Dát mu knihy a pár rad. A si na to přijde sám. Wow, ty kokot. Wow. Nějaká dobrý čipe. Boha. Co dáš? Dobre, čo teraz? Vzkaz pachnoucí po rybách. Rozumím, Billy, postaráme se, aby se z expedice zpátky na břeh nikdo nevrátil. A kdyby nám někdo přece jen proklol z mezi prsty, znám jednou chlápka, který už se o něj postará. Jmenuje se Lewis Flynn. Je to rovnej chlap. Udělá všechno, co se mu řekne. Stačí mu dát jasný pokyn a zdraví. The door won't budge. Budeš něco, to bude asi. Pečlivě složený dopis. Váš návrh je v skutku lákavý, řekl bych přímo neodolatelný. Dobrá, povím policii, cokoliv si budete přát. Ovšem, na oplátku od vás žádám podporu v mé předvolební kampani. To je, bože, to z dvokazy jak kokot. Starý klíč. O! On vypadá jak Brody z oného. Z Homelandu. Oh, thank you, mister. Možná nie. I thought they'd kill us. I don't know how we can ever repay you. Who are you? You look... I'm a private eye. And your father's worried about you two. Father? Is he okay? Did you see him? He's fine. But this isn't over yet. Do you have somewhere you could hide out for a while? Yeah, sure. We'll stay at Aunt Peg's. What's going on? Your father and I have a matter we need to deal with together. He'll explain everything when he can. Okay. Please, mister. Take care of him. He's a good man. I'll try. He's a good man. I've gotta go. He's a good man. Have you come to save us? Tomu ver. Dobre. To vyklikám tieto veci. Dobre, musíme ísť naspäť za tým čávovcom. Týko, ja si nepamätám, ale kde on bol. Kde bol ten Glenn? Píče, si nepamätám, kde ten idiot bol. Píče, kde bol ten Glenn? Mal by som to mať označené, ale ešte nie. Nie. Toto tu bol? Nie. Bože, musím ísť naskôr k teleportu. Teleport je naspäť a úplne doprava ďaleko. Potrebujem peniaze na auto? Nemáte niekto požičať? Čo ideš kupovať? Už máš vodičák? Hej, smer 30 mesácov, ďakujem. Robíš ešte len? Počkej, to si myslíš, že ho spravíš na prvýkrát? Však fast to robil 4 krát. Koľko si platil dokupy za vodičák? Ja či kdo? Ja keď som robil vodičák, tak stal do 300 eur, sa mi zdá ešte. 200 čo si stal? 270? Neviem ani koľko presne. Dobre, čiže hľadáme toho Glena, pretože musíme sa pozrieť, kde bol na map, onom prípad.
Dobre, musíme nájsť Glenna. Dobre, takže on to bolo... Old Groove. Nie, to bola jeho matka, čiže som ju čítal. To je matka. Toto je ono. Takže hľadáme to... v Shellse, vo východnej časti Shellsu. Východná časť Shellsu. Východná časť Shellsu. Takže toto je ono. Ty najlepší šofér? Nemal si tlaky s ničím? Pohode si bol úplne? Ty zabudíš, ak platíš 1300? Čo? Kto teraz svoje vodičáky? Šesto? Ty kokot. 600 a viac? To je halus. Takže dosť popravde, či? Family is safe now. Yes, thank you so much. My sister-in-law just called to say Evelyn and Michael got there safely. I owe you everything. What happens now? Should I turn myself in? First things first. You need to write a confession. It's your word against the witness. Okay, I'll take it over to the police station immediately. No, just give it to me. And the murder weapon. You still have it, right? Yes, sir. Here's everything. Good man. I'll go clear things up. I suggest you make the most of your time before the coppers come knocking. I'll get going. Možno nejako zachránim ešte, že možno mi to podarí nejako. Sklepení pesova domu. OK, ideme tam. Pamäťový palác. Vrah byl vydírán. Zbraň. Dobre. Vražená zbraň patrí prokazateľne Byersovi. Jedná sa o přímý dôkaz proti nemu. Zlý úmysl z vraždy bude podezřený ten, u koho se najde vražená zbraň. Vina by se tak dala snadno zvést na někoho úplně jiného. No, to je pravda, ty kokon. Já donesem tu jeho zbraň a on vypadá jako já všecko a to čo, jako vieš? Alebo já tu zbraň můžem k někomu jebnučet. Milton Pierce se mě snažil dostat za mříže, takže mu jeho laskavost oplatím stejnou mincí. Pokud nastražím vraženou zbraň mezi jeho zakrvácené šaty a tuto scénu vyfotím, mohl by to pan Carpenter považovat za dostatečný důkaz jeho viny? Tomu ver. To musíme spravit. Čas platit dluh. Teď, když jsou jeho žena a syn bezpečí, je Byers ochoten přiznat se k vraždě Vanderberga. Ty kokoče, ideme na to. To musíme spraviť. Bože, musíme najskôr do sklepu. Hodíme to na neho. Tak do piče. Čo? Just sklepení. A prečo to niečo môžem nájsť? Now that sends shivers down the spine. Či odčo to mám kľúč, ty kokot? Ja som myslel, že mám odtiaľto kľúč niekde a to je pičovina. Nemám ani k čomu mám ten kľúč. Dobre, takže zaujíme si pravda čo. Zbraní, ktorá zabila Jonesa Vanderberga, je revolver, blablabla. Pokud ji předám správci pana Kapenera ako dôkaz, že jeho podpachtov, mohol bych se s obvinením zvražiť definitívne vyzout. No ja tu zbraň chcem, ale ja tu zbraň chcem hodiť.
To chceme spraviť. Takže musím ísť k nemu, čet. Ja musím ísť k nemu. Takže nastražiť a vyfotiť. Poďme, poďme, poďme. Teba stál budičak 3200 a takto asi všetky, že? Všetky, čo sa dajú spraviť. Kamióny, pičovinky, že? A teraz vlastne sa už musí jazdiť aj s vlečkou, čiže či jak to je správené? Lebo viem, že jednu dobu išlo také, že kokot, teraz musíte robiť vodičák s vlečkou. Kúžele, alebo aké pičoviny. Takže ďalej toho musím ísť na sever. Stargate, dneska nechá. Drobím tú misiu a pojem kvôli vestečku. Zajtra až podrobne asi. Ináč tá ten kus mapy tam je pekne na piču, že? Čo je hlavný fajn? Ej, sám neviem. Budem mať prekvapku. Extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister. Hľadovka zvládam pohoda, tak ja. To je prvý deň, vieš. Zajtra bude tlaky ako blúd. Zajtra budú tlaky ako blázen. Máme to. Čo by sme spravili? 2-2, nikto nenájde teraz. Musíme... Počkaj, s foťakom nech ma nikto nevidí. Ideme do píče. Dobre, čo teraz? Požil som fotografii zakrvaného oblečenia pana Miltonberia s podvraženou zbraní. Musí mi ukázať správci vily pana Carpentera. OK, ako dôkaz sme nevinní. OK, ideme na to. Poďme. To tak nám vyjde, čo je, tak sme po piči. To bude super. Jebem piču, dáme comeback na Mirage 114.5 a prejebeme na timing. Na sere, bráškovec. Lepšie vyhrávať, teda hento sa stať ako my, čo sme dali 14-3 sme vyhrávali, alebo koľko, a prejebali sme 16-14? Alebo 12-3? Prijebaný office, skurvený. Dobrýme ku Carpentrovým, tí máme byť pod nami niekde, tu, to sú oni, že? Bol tu taký kľud, kým neprišiel dynasty, decko jeble, nevie čo od dobroty. Hey, what's your business, kid?
Bože, čo? What's your business, kid? How you doing, Hans? Bože, čo? Dobre, kde je správca Vili? Kto tu je správca Vili? Ten bude možno dole, alebo tu vľavo? Aha. Samozrejme, nechce na nohe pomôže sol? Nie. Ale zínok a železo by ti mohlo pomôcť. A little blackmail, a little larceny, a worthwhile scrap. Dobre, hľadáme. Tohto? I'd have broken all your bones, fella, if Papa Brute hadn't put you off the limit. Kde je správca Vili, kurva? Čo keď je vonku ten kouš tam stál, že? Ten černoch. I have proof that it was Milton Pierce that killed Johannes Vandenberg. Show me what you've got. The murder weapon is in his house and a pile of bloody clothes. Here's a photograph. I don't know how you managed to pull this off, Reed, but it's impressive work. We'll take it from here. Accusing a mayoral candidate of murder is an interesting challenge, but the Carpenter family has tackled worse. Easy clap, chápeš? Bye. Vyriešené, čet. Pierce je píči. Divný pocit, počkaj. Teraz zistím vlastne, čo sa stalo s tými ich synom asi. You've been doing a great job, Mr. Reed. I'm waiting for you at the Devil's Reef Hotel. Čo kurva? Nečekané pozvání. Ideme tam? Poďme tam. Čekám vás na hotelu u Diablova útesu. Hotel u Diablova útesu. Je čas šelovo. A ja chcem možno kúvať UFCčko, chlapci, ale toto ma zaujíma, čo sa tu vlastne stalo teraz. To čo bolo? Sem tam mám takéto halucinácie, aspoň som si myslel, že sú to nejaké vidiny a teraz tá vidina ku mne rozprávala, že priamo. Takže možno ma niekto ovláda, alebo neviem, o čo ide. Takže Diablo útes. Toto je Diablo útes? Neviem, kde Diablo v útes, čo to. Toto? Aha. I'm watching you. Makes this place feel more like home. I miss Boston already. How is this possible? At last, Mr. Reed. I heard about your recent case. Let me congratulate you. You've truly outdone yourself this time. A question, if I may. I've got a question. How on earth are you still alive? What can I say? Perhaps next time you should make sure you finished the job. It wasn't me and you know it. All this. All I went through and there was no murder to begin with. The prosecution would beg to differ. They had all they needed. A victim, a method, and a culprit. The rest is just bells and whistles. You set me up. You son of a... I only set the scene. I'll... What? Kill me? As amusing as it would be to see you charged with my murder a second time, I'm afraid we have more pressing matters. What do you mean? You know exactly what I mean, Mr. Reed. The prophecy. The seal. You have made yourself a part of something momentous. Now, to your latest case. Wonderful execution all round.
And I mean that literally. The hanging has been scheduled for next week. Tell me, Mr. Reed, why did you do it? Why condemn a man of such high station for a crime he did not commit? He testified against me and conspired to have his mother killed. Indeed. His corruption was common knowledge, yet you were the only one who acted upon it. Regardless, I shall call this experiment a success. In fact, you should consider it a taste of your ultimate trial. I don't understand. What do you get from all this? You are headed into the darkness, Mr. Reed. I'm giving you the experience you'll need to find your way through it. No more riddles, Johannes. If you need something from me, talk. I am. You're just not listening. You have a great destiny. Destiny beyond comprehension. To be more than a speck of cosmic dust. To make waves across the universe. To end things. End what? Everything. You've suffered in this city from the very beginning. From the moment you were born, in fact. Wanting to end it is only natural. But unlike those untold millions before you, you have the power to do so. You can turn mere prophecy into absolute truth. You don't mean... The seal of Kotiginar is in your hands. You possess the key to the gates and all they hold within. You can close them and cling to mankind's misery for a few more cruel centuries. Or you can open them and end it. And you will do the latter. Why? Why would I destroy everything? Because otherwise your life amounts to nothing. Do you know how many chosen few there have been over the centuries? Nameless hordes, sacrificed at the whim of invisible masters. Not unlike those who watered the poppies of Flanders with their blood. But our sacrifices mattered. We won the war. A war, with many yet to come. This is your kin's nature, your purpose, to suffer. Your monkeys in an open cage, unwilling to walk out. Only you can make a difference. You can end it all for good. Take courage. Johannes, you're vile. There is nothing more vile than futility. Watching this happen again and again and doing nothing. We are the agents of change, Mr. Reed. You're wrong. I'll prove it. You will prove nothing. You'll die. And at the next turn of the cycle, another will come along who is brave enough to finish the job. Nevertheless, I cannot abandon you, whether you agree with me or not. Your path is too important. Even if your choice is beyond my control. You're right about one thing, at least. There is an archaeologist in this city. He is very close to unraveling the secret of Kotiginar. And you'll need his help to get inside. His name is Joseph Hill. Here's his address. Talk to him. Earn his favor. Seriously. All that, and you don't even know how to find Kotiginar. If I knew that, would I be working with a private eye? This is wrong, Johannes. All of it. And I still have no idea why I should even believe you. The truth is the truth. Whether you believe it or not, you can accept it, or try to put the blindfold back on. It doesn't matter. Farewell, Charles. Whether we speak again or not, I will be watching. And don't lose the seal again, or all your effort in this city would go to waste. Ti kokos. Jebe. Never again, they say. Dobre, bom bi ne prevlek. No matter how much of this I... Kaš, gangster? Ti koko, ten do primandrovala sam mal. Tu su i ne bombički.
Ty kozu, iné bomby, chlapci. Čo? Zbírej všechny tajemné svazky, lze odemknout prostřednictvím DLC. Tento vědec vypadá dobré. Ale tento gangster vypadá po piči. RZD tráví lidi. Lékaři poslední doby zaznamenali celou řadu případů smrtelné trávy jídlem. Co to víme? To jsem robil, tu misi. Lidé z komunity univerzity truchlí, zemřela oblíbená vědkyně Harriet. Redakce Okun chronikl tímto vyjadřil, přednou jsou strat každému Harriet znovu miloval. Okun oplakává ztratu mstitelky. Jaké se vám to vyrovná? Záhada v konzervárně. Konzervárna Blackwood Manor se včera v noci stala dějištěm smutných a neobvyklých událostí. To se vyrobili. Stovárny bloků daleko slyšené lidské skřeky a řev v neznámém jazyce. Krom toho svědci hovořili o záblestích světel podivných barev, které ani nedokázali popsat. Následně bylo v továrně nalezeno mrtvé tělo pana Blackwooda. Posledním žijícím představitele vznešeného rodu Blackwoodu. Šílenství se šíří. V posledních dnech obyvatel Ekomontu posílil nezvýsvětlené záchvaty šílenství. Zdá se, že nemoc se městem šíří náhodně, avšak našli se svědci, kteří tvrdí, že na místech propuknutí nákazy spatřili univerzitní vědce. Doktor Philip Grant z nemocnice svaté Marie se domnívá, že na víně je zvláštní druh střevního parazita, který se objevil někde v blízkosti univerzity. Lékař nabádá občany, aby nepodceňovali své zdraví a při prvních příznacích nemoci neprodleně navštívili nemocnici, kde se jim dostane vysoce účinné léčby. Carpentův dědí zmrtev. Rod Carpenterů posílá obrovské neštěstí. Graham, to je on. Syn hlavy vznešeného rodu Bruta Carpentera byl nalezen mrtev ve svém pokoji. Lékaři za příčinu smrti označili otravu jídlem. Konkrétně zkaženou rybou. Carpenter starší nechal svého syna se všemi podstami spopelnit a po dlouhé dovolené se vrátil k aktivní účasti na městském životě. Není čas truchlit, řekl našemu reportérovi. Mám na práci důležitější věci. To je šéf, on takto zahrál? To je borec. To je kokot. Dva body máme, že dva body. Takže můžeme jít do... Viac nábojov do brokovnice. Dobre, a tuto pre dnes máme vybavené, že? Prchavý Fénix. Neviem, jak som ďaleko, ty kokos... Počkaj, Benite, ty si to prešiel, že? Jak som približne ďaleko od konca, mi povedz. Odtiaľ to. Jebnem to za jeden stream, alebo nejebnem? Čo hovoríš na prvú sypačku? Testiak Boldenom, prosím ťa. Nej. Ja sa nepíjem takéto veci. Čo to kurva? Hoci čo poviem, budem za kokota skurveného. A hlavne je nemiestné, aby som ja tu radil mladým bláznom, čo valiť. Treba starý, nemôžem sa o tom baviť. Alebo nie, že nemôžem, ale nechcem zbytočne. Bol tu Benito pred chvíľou, kde je v píči? SG tam chá nejakú UFCčko. Dobre, vyklikáme poznatky. Dobre. Uložit. Dobre, máme to. Parádička. Toto bolo dobré, ty kot. Vieš, že halus, že vo väčšine hier je aspoň nejaká časť, že ako o ničom. Vieš, na piču. Že okej, okay, toto je také, že mech, ale tu ty kokot.